Yar baade ibá hoódde 2016 maze hoódde, Rohingyar mamela yián loi dóri ibáre hókumote ek bosór ziyól maijjíl, baade ziyól tú hálasi gorí de asé, aiyóre de ibá de asé iskul maze mastori gorédde uggúa mastor. Híbare de asé, gotá hailla de asé guli mari mari félai de híyanor maze, íbar báni zen no asé, íbar báni Maw Win Win de asé, híyanor maze de asé ki hoór hoiyé de asé, Maw Win Win zuban ainné. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakók. Onora mezani metale Allah céba gorí dibo, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yián to ekkán 4 minit 3 sekend ekkán RFA Media Borma zubanor hóbor. Hóbor yián de asé, oinno hóbor no, gotá hailla torjoma gorí dilam de, Butirongor elakar de asé, Gudamfarar maze Rohingyar uggúa de asé, iskulor mastor uggúa, Rohingyar de asé, elomdar manúic uggúa, kabil manúic. Mog bagi ókkole guli mari ore de asé, cóhid gorí félai de, íbar babote hóbor de asé, aijja RFA Media ttu uçí aiccí de. Yiánor maze foila cúrur maze hoódde hondilla, Arkanor Butirongor elakar Gudamfarar de asé, zibá Cékul Islamore guli mari mari félaiye. Ibá uggúa de asé iskulor mastor, ibá de asé uggúa elomdar manúic, ibá de asé uggúa iskulor maze mastori goitté de uggúa mastor. Yar baade ibá hoódde 2016 maze hoódde, Rohingyar mamela yián loi dóri ibáre hókumote ek bosór ziyól maijjíl, baade ziyól tú hálasi gorí de asé, aiyóre de ibá de asé iskulor maze mastori gorédde uggúa mastor. Híbare de asé, gotá hailla de asé guli mari mari félai de híyanor maze, íbar báni zen no asé, íbar báni Maw Win Win de asé, híyanor maze de asé ki hoór hoiyé de asé, Maw Win Win zuban ainné. Maw Win Win zuban ainné de, Maw Win Win hoódde hondilla, Gudamfarattú hoódde, Mog bagi ókkol hoódde neeli giyói hoódde dui dinor enkor. Gudamfarattú Mog bagi ókkol neeli giyói de dui dinor enkor. Hoódde endilla hoilé yó, ek dhákottú militari, ar dhákottú Mog. Ítara de asé ehón dui fát endilla kúi gorí roiyé de. Kúi gorí roiyé de. Ehón zibá Cékul Islam mara giyé, íba de asé Mog bagir hé dhákottú Mog guli maranor zoriya, Mog bagir gulir zoriya íba mara giyé buliyóre farar maze beci maincé hoór. Farar beci maincé hoór de íba Mog bagir hé dhákottú guli maijjé de, yíanor zoriya mara giyé en hoór. Lekin Mog bagiye farattú neeli giyé de dui dinor en hoiyóre de asé hotá ekkán hoiyé. Hoódde andaz gorí de en hoór, yusa mane andaz gorí de en hoór de. Mog bagiye hé dhákottú guli maijjé de, íbar zoriya mara giyé buliyóre beci maincé de asé hotá yián hoór. Buijjó né? Te endilla mamela de asé ar muúmikká no fán, añára cánti saidde. Cánti saidde tuáñr maze de asé endilla mamela de asé no fán, en hoiyóre de asé arosó goijjé, Maw Win Win zubanor dur. Yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu hotá hoibar ijaza asé de Kainsukar zuban ainné. Kainsuk de asé interview di. Kainsuk hoódde hondilla, Gudamfarar maze hoódde gáñthi loi de hoódde militari. Guli mari ere Cékul Islamore mari félai de militari. Hoódde yíanore abbar hoódde Mog bagi e party maijjé buli hoiyóre de asé, e party uore tuli donor mani, e partyttú hoódde fura mani koume de asé biccác tuli félai fán. E partyr uottú biccác uçí zaibolla buli de asé party iín ókkol gorédde. Ar de asé Arkanor maze e Rohingya de Mog. Añára hoódde e mili zuli ekkán cánti aníbolla saidde. Añára cánti saidde. Añára fosad saidde no. E Kainsukar hotá hoilde. Te zinis yián Cékul Islamore mari félai de yián de asé, añára e party maijjé de no. Iín ódde militari maijjé de, militari mari ore de asé, duwá koumor dormiyanor maze de asé, fosad de asé, ibálla saidde, ar de asé, Mog bagir uottú de asé, e partyr uottú biccác uçí zaibolla mamela iín gorédde. Iín añára maijjé de no. Ekkuare clear né, gotá hailla hoilam de ódde, ebbare ite saf sutura zuab di félaiye, Kainsuk aiyé. Iín añára goijjé de no, Gudamfarar maze gáñthi loi de militariye, Cékul Islamore guli mari mari félaiye de militariye. Iín de asé, dedima, hoódde iín hoódde golot hóbor ókkol, añárar uore hoódde elzam dedde. En hoiyóre Kainsuk aiyé hoi félaiye. Yar baade Nesan Luingor de asé zuban ainné, Nesan Luinge hoódde hondilla, hoódde mamela yián. Añára beci, añí hoódde beci añár, mani perecan. Añí mamela yián loi hoódde beci perecan. Mani dile buzno beci perecan en hoór. Sei kom bau en hoór añár yián. Mani dil beci perecan. Kiyólla hoódde, Nesan Luinge hoódde hondilla, hoódde ehón Rohingyar mamela yián duniyar kuna kuna de asé dhoóñr dhoóñr kourtor maze uiththé hísabe añára ekkán cánti aníbolla saidde. Arkanor zominor maze duwá koum mili zuli táibolla, ar bar noiya gorí de asé, cánti kaim goríbolla añára saidde, tunor maze endilla mamela gorón. Iín de asé beci ekkán dile mani sei kom de añár hoór, mani, dile mani hoódde beci ekkán perecan, perecani añára. Te endilla mamela ar muúmikká no fán. Hoódde añáttu hás gorí, Nesa Alom hoódde hondilla. Añáráttu zeddúr gorá foittó, zeddúr leká foittó, aññí eddúr nolekír. Kiyólla nolekír dé? Hotá yián gom gorí fúinno yá. Nesa Alom hoódde hondilla, mane Arkanor babote, Mog partir babote, zeddúr añáráttu leká foittó, zeddúr gorá foittó, añára eddúr nolekír, duniyaré eddúr nozaner kiyólla, añára duwá koumor dormiyanor maze, Mog ar Rohingyar dormiyanor maze, arekbar mane ador muhábbot foida goríyore, tataallukat ófan, mane decór maze abbad asé, duwá koum cúndor gorí tái farfan, añára yián saidde. Etolla añáráttu zeddúr leká foittó, zeddúr duniyaré zana foittó, heddúr añára nogorír. Tar baade yó endilla mamela de asé ar mumikká nofan, en hoiyóre de asé, íbaye ekkán thámsu goijjé, yián ekkán aros goijjé íbaye, hone Nesa Alom hísabe. Toi baki aró hoódde hondilla. Gudam farar héçe de asé, aijjó militari ókkol no zagói, militari de, militari dhákottu, Mog bagi dhákottu. Mumikká de asé aró moto fosad óibo de, maramari óibo de, yiánoré de asé, decítta ókkole beci dhorar, en hoiyóre hoiyé. Te yiánor maze hotá óilde eddúr mor báiyain, aró eçe siyon siyon hotá ókkol fori giyé de táibo, zará Bamís buzó onora fúni faribá, kiliyar hotá óilde, Cékul Islamoré maijjé de ín de asé, Mog bagir uore elzam dile, Mog bagi de asé, kiliyar gorí juab di felaiyé. Ki hoiyé de, Gudam farar maze gáñthi loi de, óto militariye, Cékul Islamoré mari felaiyé de militariye. Yiánoré hoóde, golot hóbor ekkánoré hoóde, militariye mariyóre, Mogor partir uore tuli don, añárar uore tuli donor mani, duwá koumor dormiyanor maze de asé fosad bazai don, fethi feka bazai don, yar baade Mog bagi ókkolor uore de asé biccác uri zagói fán, endilla parti ókkol gorédde, ín de asé añára goijjí de no, ín de asé diri ma ókkol, golot hóbor ókkol. Íbaye Mog Kainsu gai de asé, kiliyar bábe juab di felaiyé. Tóile ói yar agor dóilla wa, Mog bagi loi adde asé, militari loi maramari óiyore, mazottu moribo diba Rohingya, gali óibo diba Rohingya. Tóile ínor de asé elzam, anzam, ínor de asé honikka no loibo. Honikka ínor kerar no gorí, taun gan, taun yumui tarar bútore ín nai. Mog bagi hoóde aññí no, añára no mari, militari hoóde añára no. Hín de asé, uitar zoriya mara giyé de, militari, iya, Mog bagir gulir zoriya mara giyé de, Mog bagi hoóde militari gulir zoriya mara giyé de, óde óde hálot íba aiyó. Tóile aijjó de eddúr óiye de, mumikká ze aró hondilla hondilla ókkol, ó bazi ókkol, hoi no fare, Allah bade honikka hoi no fare. Tóile ehón mamela ín loiyóre, hás gorí murubbi ókkol hoóde no fúnon né, añáráttu zeddúr gorá foittó, añáráttu zeddúr leká foittó, zeddúr duniyaré zana foittó, heddúr no zaner. Tar mani, tará zubanottú fúinno to ehón. Nesa Alom hoiyé, zará Bamís buzó fúno. Nesa Alom ki hoiyé de, añáráttu zeddúr leká foittó, zeddúr gorá foittó, Mog bagir babote añára eddúr no lekír. Zeddúr duniyaré no zaner. Tar mani, ítara hotá duniyar muúntu luwai rakér. Zeddúr, mani, leká foittó heddúr no lekér de yián sóiyi, ítara zubanottú, íbar zubanottú fúinno ya. Tóile ehón añára fura Rohingya aros goijjum de bazi ókkol onoráre, onorá héndilla luwai no raikkó, cubai no raikkó. Ítara ziín golot gorér, Rohingyare de asé zulum gorér, genocide gorér, aijja slow genocide gorér. Hé, genocide Rohingyare goijjé en hoi elan gorí baade de tuáñra genocide gorér, tará jari rakí diyé. Ítarare córmaibaró nai, ítarare dhoraibaró nai. Duniyar muúntu añára mouka fai de, maze zahér bahér hoi diya foribó. Iíne aijjó añárare de asé zulum gorér de asé, edde hoto militari yó, edde hoto Mog bagi yó. Iín kiliyar gorí duniyar muúntu leká foribó bazi ókkol. Yar age no lekó de ín onorá golot goijjó de. Ehón aijjó óite iín de asé duniyar muúntu onorá, añára iínor insáf sai. Endilla mamela de asé, Rohingyare genocide goré aijjó bon no goré, en hoiyóre duniyar muúntu onorá lekó, ICC, ICJ court ot, United Nation or maze onorá hók adai goró, lekó. Take duniyar de asé, duniyar community ttu zendilla gorá foré, ítara insáf mozin, endilla genocide or kanun mozin, ítara endilla gorí fare fán. Rohingya fura pakka pakki insáf fán, fura hók fán. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.